شاء الله لا يسوق الخير إلا الله لا يصرف السوء إلا الله بسم الله ما شاء الله ما كان من نعمة فمن الله بسم الله ما شاء الله ما لا حول ولا قوة إلا بالله الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أما بعد أصحاب الفضيلة para alim, para ulama, para masyayikh, para hadirin, Bapak Ibu, jamaah Masjid Kiai Haji Khalil Usman sedaya, ugi pemirsa yang secara live atau secara langsung, ugi pendengar mustami-mustamiat yang senantiasa insyaallah selalu diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala. Marilah pertama kula jenengan sedaya muji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala atas sedaya limpahan nikmat yang telah dianugerahkan kepada kita sedaya, termasuk nikmatul iman, nikmatul Islam, nikmat sehat, nikmat kesempatan, sehingga ing dalu menika kula panjenengan dipilih kalian Gusti Allah Subhanahu wa taala saged kempal wonten ing salah satu baitullah, salah satu daripada rumah Allah Subhanahu wa taala, sehingga kula panjenengan dados tamune Gusti Allah sing bakal njamoni nyuguhi hidangan rumah, tuan rumah adalah Allah Subhanahu wa taala. Maka mugi-mugi ingkang rawuh sedaya Bapak Ibu kula sedaya mendapatkan barakah rahmat daripada Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin ya rabbal alamin. Shalawat ugi salam mugi-mugi tetap kaatur tumateng junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yang mana kita sangat harapkan syafaatnya, pertolongannya nanti, khususnya nanti pada hari kiamat. Mugi-mugi kula panjenengan sedaya termasuk umat yang mendapatkan pertolongan saking ngarsan Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para rawuh hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, surat Al-Ahqaf ayat 15. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa wassaynal insana biwalidayni husna حملته أمه كرها ووضعته كرها وحمله وفصاله 30 شهرا حتى إذا بلغ أشده وبلغ 40 سنة صدق الله مولانا العظيم والله أعلم بمراده من آياته. ووصينا lan wis wasiat sapa ingsun al insana ing menungso biwalidayhi kelawan ibu bapakne menungso husnan ing gawe bagus, wa fi qiraah ukhra ihsanan ay amarnahu ay yuhsina ilaihima. Boleh dibaca husnan, boleh dibaca ihsanan. Hamalathu wis nanggung ing insan sapa ummuhu ibune insan kurhan hale abot
wa wada'athu lan ngelairaken sapa ummuhu ing menungsa kurhan hale abot wa hamluhu utawi metenge insan wa fisaluhu lan nyapeni insan salasuna iku 30 syahron ulane apane ulane hatta idza balaga sehingga tatkalane tumeka sapa insan asyuddahu ing kepinterane insan wa balagha lan wis nyampe sapa insan arba'ina ing 70 sanatan apane taune. Allah Subhanahu wa taala wonten ing dalu menika diawali dengan wa wasainal insana biwalidaini ihsana. Allah memerintahkan kepada kula panjenengan, mewasiatkan tebatun kula panjenengan sedaya biwalidaini ihsana, agar berbuat baik kepada kedua orang tua. Napa hamalathu ummuhu kurhan wa wada'athu kurha. Ibu lebih-lebih orang tua, ibu ngandung selama 9 bulan kaprai, wonten sing 6 bulan, wonten sing 7 bulan, wonten sing 9 bulan, bahkan wonten sing lebih daripada 9 bulan. Seorang ibu ketika mengandung, gila kula mboten saged ngrasakaken soalnya kula tiyang jaler sing Semarang tuh ibu. Selama mengandung biasa pertama niku sing ngidam. Nah, niku pengalaman ketika rakyat kula Nyi Iva ngandung pertama ngidam. Lemes sedaya, mboten enak maem. Wonten sing abauh, cepet mboten abauh. Abauh nek beda satu kejadian. Ada cerita yang terjadi, cerita fakta. Memang gibana dari bayi kadang gento. Gibane gawane saking bayi janinnya. Boten kenging mampu tiang jalere. Ketika tiang jalere dugi, niku langsung mual-mual, muntah-muntah. Boten gelem gandeng kali sing jaler. Niku gawane bayi. Wonten sore itu. Akhirnya sing jaler tersinggung perasaan. Mulai lek sanding sing jaler muntah, mual-mual. Padahal niku gawane bayine. Sing jaler boten memahami, boten saged ngertosi. Akhirnya terjadi perceraian. Ini ada yang terjadi dan banyak sekali. Sing jaler boten paham kalau istrinya lagi ngandung, lagi hamil. Lah gawane bayi niku macem-macem. Lah sampai pisah niku, sampai pisah sing jaler mboten paham. Dikira sing wedok mboten arep wong jaler. Wonten macem-macem yang istri niku ketika hamil. Sampai pisah niki. Wonten sampai pisah ketika sudah lahir mboten akhirnya gini ku. Ketika lahir waras. Sing terjaler nggih gelem kempal malih. Lah lek sing sae, nah, karena ini pengalaman pribadi kula ki ambek. Insyaallah ketika rakyat kula niku mengandung ingkang nomor pinten ngoten niku seperti itu terjadi. Ten kula niku mambu. Dadi kawit dugi mambune keringet niku pun kajenge muntah mual-mual. Tapi istri yang baik diimpet dijogo perasaannya sing jaler ngoten. Jadi istri yang baik dijaga perasaannya sing jaler. Lek sing jaler iki kudangoten ketika hamil, oh iki mungkin gawane bayi ini. Sallallahu Nabi Muhammad. Nggih sing paham ibu-ibu niki, lek sing jaler niki mboten semerap rone wis dadi, nggih ya. Lek sing ibu masyaallah pertama hamil niku sing ngidam, sing mual, sing minta pau, sing jaluk mangga muda. Nonton dapat 4 bulan, 5 bulan, 6 bulan wis gede.
turu gak iso. Kate mungkurep mboten saged, miring saged, napa melumak sakit. Jala beda kandung nah leraja. Jadi berat, makanya Allah Subhanahu wa taala menyebutkan hamalathu kurha. Hamalathu ummuhu kurha. Di saat hamil berat masyaggah. Derita di atas derita sebenarnya bahasanya. Wa wada'athu kurha. Bencukan lan ketika melahirkan kurha juga dalam keadaan berat. Bahkan nyawa taruhannya wanita yang mau melahirkan berdasar sampai operasi, bahkan juga sampai ada yang meninggal. Makanya alhamdulillah sudah canggih. Ketika sulit untuk lahir langsung dirujuk ke rumah sakit, langsung dibedah operasi. Ngondimen, sobung operasi. Banyak yang meninggal. Nah, ibu ketika meninggal dalam keadaan melahirkan mati syahid surga. Jadi Allah menyebutkan hamalathu ummuhu kurha wa wada'athu kurha. Di saat hamil menderita, wa wada'athu kurha, menunjukkan kita melahirkan menderita juga. Jadi derita di atas derita, berat di atas berat. Wa hamluhu wa fisaluhu 30 syahran. Hamilnya 30 bulan. Wa fisaluhu ben nyape bayi ini nyape saking napa nyusoni juga 30 bulan. Sittatu ashhurin, yakni 6 bulan aqallu muddatil hamli wal baqi aktsar muddatir radha. Nah, niku cuman kaprai napa niku ada yang 6 bulan kan usia kandungan 6 bulan juga bisa, 7 bulan bisa, karena 4 bulan itu sudah bentuk benar. 4 bulan itu sudah berbentuk. Sudah ditiup rohnya, bentuknya sudah sempurna, laki atau perempuan, nasibnya juga. Sallallahu alaihi Nabi Muhammad. Hatta idza balagha ashuddahu, sampai menungso niku nyampe tumateng asyuddahu, kepinterane menungso. Napa maksudnya asyuddahu kepinterane menungso? Huwa kamalu quwwatihi wa akli wa ra'yihi. Aqallu 33 sanah atau 30. Sampai nyampe nang kesempurnaan kepinterane. Umumnya umur pinten? Maksudnya asyuddahu sempurna kekuatannya dan akalnya dan pemikirannya. Ya, katos umur pinten niku? Aqalluhu 33, paling sedikit umur 33 sana tahun, atau 30 sana atau 30 tahun. Jadi nyampe puncak kepintarannya niku di antara 33 atau 30 tahun. Wa balagha lan wis nyampe sapa insan 40 sanah 70 tahun. Ai ini tamamuha wa huwa aktsarul asyud. Sempurnane menungso, sempurnane kekuatane menungso, kepinterane niku 70 tahun. Makanya ada kata-kata lek wis 70 tahun niku dilihat nang burine makin bagus napa makin elek. Amalnya makin kathah, amal saene napa amal jeleke. Kalau di atas 40 makin kathah eleke, nah niku termasuk tondo bahwasan dia itu napa niku tiyang sing mboten selamat. Lek 40 ke atas ternyata amal kebaikannya lebih banyak, lebih dominan daripada amal kejelekannya, insyaallah niku tiyang selamat. Kalau saat ini persis umur 40 tahun kalau saat ini. Karena kalau kelahiran 80. Ya niki 20 persis 40 tahun. Sallallahu ala Nabi Muhammad. Bayai Khalil niku ten Mekah tahun 81 kali apa kula waktu niku tasih umur 1 tahun atau 1 tahun 3 bulan, 17 atau 16 bulan. Allah Subhanahu wa taala mewasiatkan. Nah, niki Allah Subhanahu wa taala yang merintahkan kula panjenengan supados berbuat baik, berbuat ihsan ten tiyang sepah, ten ibu bapak. Allah sendiri yang
mewasiatkan, bukan tiang sepah sing kepingin dihormat, bukanlah tiang sepah sing kepingin dibagusi. Allah langsung sing merintah, sing berwasiat. Wa wassaynal insana biwalidayhi ihsana. Allah mewasiatkan kepada manusia agar berbuat baik kepada kedua orang tua. Bahkan walaupun bapak ibune kafir sekalian, umpame bapak ibu kafir, tetep gengken bagus tentiang sepah. Ngoten. Teringat sebuah riwayat dalam satu kitab wonten cerita wali yang bernama Syekh Abdul Aziz Ad-Dabbagh. Beliau adalah waliun min auliyaillah, wali, salah satu wali dari wali-walinya Allah Subhanahu wa taala. Ini juga pernah kula sampaikan teman-teman panjenengan. Terus pun diceritanya Syekh Abdul Aziz Ad-Dabbagh. Beliau pernah bermukalamah, bercakap-cakap kalian malaikat. Kalian malaikat ditakun, "Hei Syekh, jenengan niki kula tingali wonten ing cacatan Lauh Mahfuz. Jenengan niki ahli nar, penduduk neraka. Padahal niki wali." Kali malaikat disanjangaken, "Syekh, sampean niku biar aku tak delok di catatan Lauh Mahfuz, panjenengan niki wonten ing neraka nanti di akhirat." Napa jawabane Syekh Abdul Aziz Ad-Dabbagh? Nggih kersane malaikat niku hak prerogatif Allah, itu haknya Allah, mutlak hak Allah Subhanahu wa taala. Kula kali Gusti Allah disalap neraka, monggo ngereng kesokan jaman medurene. Mau ditarik di surga nggih monggo. Di surga monggo, di neraka monggo. Itu hak Allah Subhanahu wa taala. Terus jawabannya Syekh Abdul Aziz Ad-Dabbagh. Nah, manten-manten dapat berapa hari kemudian ditinggali malih, ternyata di catatan Lauh Mahfuz Syekh Abdul Aziz Ad-Dabbagh yang tadinya penduduk neraka niku pindah menjadi penduduk swarga. Akhirnya disanjangaken kali malaikat ten Syekh Abdul Aziz Ad-Dabbagh, "Wahai Syekh, sakniki panjenengan pun pindah. Kula tingali ten catatan Lauh Mahfuz, panjenengan sakniki dados penduduk swarga." Jawabe napa? Syekh Abdul Aziz ten malaikat, "Nggih kersane mboten ngurus kula. Napa terus Gusti Allah disalap ten neraka monggo, disalap ten swarga nggih monggo, napa kersa Allah. Kula ibadah mboten ngarepaken swarga. Kula ibadah mboten kengkranten wedi nang neraka. Napa terus Gusti Allah Subhanahu wa taala?" Dan niki melajengkan keikhlasan. Jadi kita beribadah kepada Allah, ngabekti dumateng Gusti Allah, ikhlas lillahi taala, bukan karena takut kepada neraka, bukan mengharapkan surga. Sallallahu Nabi Muhammad, murni miara nyupri ridane Allah Subhanahu wa taala. Ya. Karena beliau Syekh Abdul Aziz Ad-Dabbagh ibadahnya ngabekten Gusti karena lillahi taala, memang ikhlas murni miara ridane Allah, tetap dilebakaken ten swarga. Akhirnya penasaran Syekh Abdul Aziz Ad-Dabbagh ten malaikat. Kin malaikat, kula badhe tangglet nggih. Mboten king kula napa nggih? King semerap. Napa alasane? Kan terus lek tiyang sing ibadah ten Gusti Allah, iman ten Gusti Allah niku masuk swarga. Lah kula napa kok masuk ten neraka napa? King cuman pengen semerap mawon. Napa? Ngeten Mang anu Syekh. Panjenengan eling singen. Napa? Jenengan singen pernah wonten ing dalam kamar niku ibu jenengan mlebeten kamar. Lah kebiasaan ibu jenengan melawi mlebeten kamar niku badhe ngengken-ngengken jenengan. Oh nggih eling-eling kula. Lah jenengan di saat itu pura-pura tilem, pura-pura tidur, padahal jenengan mboten tilem. Jenengan semerap ibuke mlebet kamar, jenengan semerap. Tapi jenengan pura-pura tilem. Akhirnya sang ibu
boten sito ngengken ten jenengan. Akhirnya ibu keluar dari kamar dan meninggalkan jenengan. Niku gara-gara oh nggih. Lah keranten jenengan niku ibu datang padahal jenengan boten tilem, jenengan semerap ibu melepet kamar, jenengan pura-pura tilem. Lah niki sing garai Gusti Allah murka. Allah bentuh dek panjenengan. Akhirnya Gusti Allah yang tadinya aslinya ahli jannah diganti nang ahli nar gara-gara ngelakaken tiang sepai ibuke. Sallu ala Nabi Muhammad. Niki gara-gara itu remeh boten remeh niku, remeh boten tidak terbayang, hanya pura-pura tilem ibu kasih ngengken poleh ketok tilem, aduh anakku turu saaken wis burung ngati ngongkon, cuman ngoten dik Gusti Allah langsung dilaknat dibentu kalian Gusti Allah Subhanahu wa taala. Niki boten nggih kula ngandani, niki pelajaran kangge kula kiyambak, karena kula kiyambak tasih seorang anak. Memang kula panjenengan, makanya Gusti Allah mewasiatkan kepada kita agar selalu berbaik, berbakti, berbuat baik kepada yang sepah. Keranten misalnya kula jenengan bales terhadap kebaikan-kebaikan orang tua, boten mampu, tidak cukup. Kita punya harta sedunia, kita berikan hadiah untuk membayar jasa, boten cekap. Boten cekap. Ada salah satu juga, makanya ini sesuai dengan dawuhne Gusti Allah lewat hadis Gusti, man asbah murdiyan li wa sakhitan li walidayhi wa ana anhu sakhit. Dawuh Gusti Allah, sopene wong gawe ridho nang aku, ngabekti nang aku, taat nang aku, wa muskhitan li walidayhi, tapi membuat murka kedua orang tuanya, fa ana anhu sakhit, maka aku akan murka kepadanya. Dan niki enten tiang berbakti nang Gusti Allah, poso bendino, salat wengi ben bengi, maca Quran ngatames bendino, tahajud ben bengi, tapi nang tiang sepai wani, ten tiang sepai ngelama naudzubillah selalu menyakiti, baik disengaja maupun tidak sengaja. Akhirnya Allah karena orang tua marah murka, Allah menjadi murka. Sebaliknya man asbaha muskhitan li wa murdiyan li walidayhi fa ana anhu radin. Sebaliknya Gusti Allah dawuh, sing sapane wong membuat aku murka, membuat aku marah, tapi murdiyan li walidayhi, membuat kedua orang tua ridha, fa ana anhu radin, mongko aku ridha. Sallallahu alaihi Nabi Muhammad. Jadi kita percuma ibadah, kita percuma berpuasa, kita percuma ngabdi Gusti Allah, tapi kita, kalau kula panjenengan wani nanti yang sepah ngelarakaken yang sepah niku wurung sing masuk swarga. Boten hanya itu saja. Uwais Al-Qarni wonten salah satu namanya tabi'in. Tabi'in niki orang yang ngikuti nyapoten sahabat. Sahabat adalah orang yang pernah ketemu dengan Rasulullah, orang yang iman dan bertemu dengan ini adalah sahabat. Tabi'in pengikut, tabi'in ini artinya pengikut. Orang yang bertemu dengan sahabat niki tabi'in namanya. Uwais Al-Qarni niki pernah Sayyidina Umar pernah diwasiati kalian Rasulullah. Hei Umar, engko golekno donga, njaluk donga nang Uwais Al-Qarni ana di Yaman. Njaluk pendonga nang Uwais Al-Qarni. Oh nggih Rasulullah. Ketika Rasulullah sudah meninggal, ketika Umar ngoten-ngoten madosi Uwais Al-Qarni ten daerah Yaman. Dipadosi, digoleki mboten enten, tanglet-tanglet mboten sing kenal. Kenal Uwais Al-Qarni mboten enten. Digoleki sak Yaman mboten enten, mboten sing kenal. Akhirnya enten sing kenal, oh Uwais Al-Qarni, oh niko wonten ndek mriku. Ternyata dilihatnya orang biasa, tiang boten gadah, tiang boten gadah, tiang miskin, tapi terkenal di langit. Dadi manungsa niku nggih wonten masyhur fil sama, masyhur fil ard.
Jadi menungso niku wonten terkenal masyhur ing langit, mastur tertutup wonten ing bumi. Di bumi mboten terkenal. Tapi di langit terkenal, malaikat sama-sama tahu. Ada sebaliknya, di bumi terkenal, masyhur, wih masya Allah, si fulan ini terkenal, tapi di langit tidak terkenal. Naudzubillah. Lah niki was al-qari termasuk tiang sing boten terkenal di bumi, tapi terkenal wonten ing langit. Lah Sayyidina Umar kali Rasulullah sampai diminta doa kepada Uwais al-Qarni. Ternyata Uwais al-Qarni adalah orang biasa. Sayyidina Umar sinten? Salah satu daripada sahabat yang napa niku sudah dijamin masuk surga. Tapi kok sik dikengken njaluk donga nang Uwais al-Qarni. Kita buka sekilas siapa itu Uwais al-Qarni. Uwais al-Qarni itu adalah tiang jaler sing boten gadah, miskin pisan. Tapi beliau adalah orang yang sangat taat kepada ibunya. Ibunya tinggal satu, sakit-sakitan. Nah, suatu ketika Uwais al-Qarni niki sebetulnya nyapok nang Rasulullah, artinya sezaman. Uwais al-Qarni minta izin sama ibunya, ibu kula nedhi izin, kula kepingin ten Madinah, kepingin ketemu kalian Rasulullah. Ibu abot, ya apa nak, aku bisa apa dek kene. Akhirnya tutur lekas, ya wis gak apa-apa, keng ojo suwe-suwe nak yo. Nggih Bu, pokoke jenengan ngizini kula berangkat. Nah, karena dapat izin restu dari ibunya, si Uwais al-Qarni berangkat akhirnya ke Madinah, berjalan, bukan numpak unta atau numpak mobil, berjalan dari Hadramut ke Madinah. Berapa hari, berapa minggu, berapa bulan, nyampe di daleme Rasulullah, ternyata Rasulullah boten wonten. Kepanggil kalian Siti Fatimah, ya Rasulullah, assalamualaikum. Kanjeng Nabi wonten, boten enten, tepak perang. Allah boten kepanggil. Akhirnya nopo? Uwais al-Qarni karena dapat pesanan oleh pesan dari ibu, gelap jak bitabit ya, tuli moleh engkau ada kancana. Uwais al-Qarni eling pesan ibu boten ngerantos Kanjeng Nabi. Akhirnya beliau pamit, nggih pun salam mawon ten Kanjeng Nabi, kula langsul mawon. Dadi tubalih cepan meturan. Nyampe di Madinah wonten ing dalem Rasulullah, ternyata Rasulullah lagi perang, lagi keluar. Dadi titip salam ten Siti Fatimah. Akhirnya Uwais al-Qarni balik ten Hadramut, melampah niku. Jadi munggone kula misalnya posisi seperti itu, ado-ado toko Hadramut katinang Kanjeng Nabi, mumpung toto dek Madinah, yo tak enteni Kanjeng Nabi. Tapi Uwais al-Qarni pikirannya ten ibuke, mangbe ibu dipesen ojo suwe-suwe. Sallallahu alaihi Nabi Muhammad. Lah, beliau Uwais al-Qarni menjadi terkenal di langit, salah satunya adalah beliau adalah anak yang berbakti kepada kedua orang tua. Sallallahu alaihi Nabi Muhammad. Dalam bahasa sastranya, makanya kula lek jenengan tasik wonten tiyang sepah, alhamdulillah kula sakniki ketinggal satu pusaka lagi, yaitu umi kula ibunya Mahmimah. Mugi-mugi Allah paring panjang umur sehat walafiat. Karek setunggal jimate kula. Al jannatu tahta aqdamil ummahat. Rasulullah bersabda, surga wonten ing telapak kaki ibu. Maka bahasa sastranya tidak salah bila dikatakan surga, misalnya kula panjang kempal kali ibu dalam satu rumah, maka surga ada wonten ing rumah kita. Ka'bah ada di dalam rumah kita. Hajar Aswad ada di dalam rumah kita. Surga ada di dalam rumah kita. Napa ngoten? Ibu nggih, ibu. Para rawuh Bapak Ibu sedaya ingkang dimuliakan kalih Gusti Allah Subhanahu wa taala. Mboten kula niki nggih juga kepinteran, mangke kula kepingin dados anak ingkang soleh. Dadi anak ingkang ngabekti ten tiyang sepah kula. Karena kula merasa anak yang kurang berbakti nggih. Mila mugi-mugi tiyang sepah kula panjenengan ingkang tasih gesang, tasih wonten, mugi-mugi diparing panjang umur sehat wal afiat ma taatillah.
yang sudah meninggal, mudah-mudahan Allah maafkan segala dosa-dosanya. Allah angkat derajatnya di sisi Allah Subhanahu wa taala. Allah berikan kelapangan, kecembaran di alam kubur. Amin Allahumma amin. Hadirin wal hadirat, muslimin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Terkadang kita memang dihadapkan dalam satu posisi. Milo salah satu riwayat dalam satu kitab ini mumpung tepat dan ihsanul walidain, birrul walidain. Wonten salah satu sahabat daripada Rasulullah ketika meninggal, ketika nazak repot melarat. Mboten sakit mati-mati, nazaknya niku dipersulit. Akhirnya Rasulullah dipanggil, "Ya Rasulullah, ini adalah satu sahabat mau meninggal tapi repot, nazaknya dipersulit." Akhirnya Rasulullah tutur lekas, "Apa duwe wong tua?" "Inggih tinggal ibu ya Rasulullah." "Ya wis, nyangono ibuke. Kandakno putrane kate meninggal." Akhirnya no dinyangi, mboten purun. Ibuke mboten purun. Diparani keken ngenyangi putrane sing kate meninggal mboten purun. Akhirnya mbak sing datang ten ibuke. Ningali, "Hei ibu, yugane jenengan kate mati. Monggo dinyangi." "Mboten Rasulullah, kula lara ati." "Lara ati napa?" "Dia lebih mementingkan istrinya daripada saya. Itu yang membuat hati saya kecewa. Duwe jajan, aku gak dikei. Bojone sing dikei, aku gak dikei." Ngoten cara bahasa kasar. "Aku kecewa nang anakku." "Kula ngoten Rasulullah." "Sampeyan gak nyepuro?" "Mboten kersane." "Ya wis lek gak nyepuro." Akhirnya Rasulullah ngengken sahabatnya supados ngumpulaken kayu bakar. Kate dibong. Jane lek sampeyan gak nyepuro tak bong iki. Timbangane dibong nek neraka tak bong nek kene terus Rasulullah. Nah, pun dikempalaken kayu-kayu bakar, wis kate dibong. Akhirnya ibu datang dengan nangis-nangis. "Ya Rasulullah, ampun ya Rasulullah, ampun kula nyepuro. Kula sepuro anak kula niki." Akhirnya ditalkin la ilaha illallah Muhammad, langsung meninggal. Sebelumnya ditalkin la ilaha illallah, mboten saged ngomong. La ilaha illallah, mboten saged ngomong. Ngoten to. Karena apa? Tidak ada maaf daripada ibunya. Tapi ketika ibunya sudah memaafkan, nggih ya Rasulullah, saya maafkan dia. Akhirnya Allah ditalkin la ilaha illallah, la ilaha illallah, langsung meninggal. Sallallahu alaihi Nabi Muhammad. Dari cerita ini kita bisa mengambil hikmah, mauidhah yang sangat luar biasa, yang sangat berharga, khususnya bagi kula karena penonton sebagai anak belum bisa membalas kebaikan tiang sepah kula, termasuk abah kula Yainu Khalis. Beliau di samping tiang sepah termasuk guru tolang kula. Pasak niki kula gantikan di posisi yang seperti ini. Niki suatu napa nggih? Berat kangge kula. Tanggungan yang sangat luar biasa beratnya. Mugi-mugi kula panjenengan sedaya asal ilmu ingkang barokah, ingkang manfaat. Amin ya rabbal alamin. Niki sampun tutup waktunya, sampun isya, kita teruskan insyaallah minggu yang akan datang, melangkung saat Anda datang dalam keadaan sehat walafiat. Mugi-mugi ilmu yang kita punya, yang kita pelajari khususnya pada malam ini menjadi ilmu yang barokah, ingkang manfaat kangge kula panjenengan sehingga kita bisa mengamalkannya. Amin ya rabbal alamin. Amin Allahumma amin. Kalamun qadimun la yumallu tanazza'an qawli wa fi'li wa niyati bihi ashtafi min kulli da'in wa nuruhu li
قلبي عند جهلي وحيرتي فيا رب بمتني بسر حروفه ونور به قلبي وسامي مغلاتي. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله حجة لنا يا رب العالمين. ربي فانفعنا ببركاتهم ودينا الحسنى بحرماتهم وامتنا في طريقاتهم ومعافتهم من الفتن ومعافتهم tadi moga sareng ya Rasulullah salamun alaik ya Rabb asyani wa darajim atfatiyadi ratal يا هيل الجود الكرم يا هيل الجود والكرم. بسم الله الرحمن الرحيم رب العالمين والصلاة والسلام على محمد وعلى صحبه أجمعين. يا عظيم السلطان قديم الإحسان يا دائم النعماء يا باسط الرزق لك الخيرات يا واسع العطاء دافع البلاء يا سميع الدعاء حاضر ليس بغائب يا موجود الشدائد يا خافي اللطف يا لطيف الصنع حليم لا يأجل. اقضي حاجاتنا يا رب اقضي حاجاتنا يا الله اقضي حاجاتنا يا الله من حوادث الدنيا والآخرة برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا مولانا محمد وعلى صحبه وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين. Mungkin setelah ikan rawu, ikan hadir, Bapak Ibu sedoyo juga yang mendengarkan, yang melihat secara live atau secara ulang, mungkin setelah hajat dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala, hajat dunia, hajat akhirat, lancar rezekine, paring singgang kadal ingkang barakah, ingkang keratu manusia Allah Subhanahu wa taala, sehingga ada penyakit mugi-mugi diangkat oleh Allah, penyakit zahiran wa batinan, hissiyan wa ma'nawiyan, dan kita semuanya diberikan panjang umur dalam keadaan sehat walafiat ma taatillah amin ya rabbal alamin. Orang tua, keluarga kita, guru-guru kita yang sudah meninggal, mudah-mudahan barakah salawat, barakah majlis, barakah Fatihah, barakah Al-Quran diparing padang jembar kuburan oleh Allah Subhanahu wa taala amin ya rabbal alamin bisirril Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Cukup. Demikian ikan sakit kula aturaken kirang langkunge nyunapungi pangansami akhir wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.